Hambai puilano media personnel rokno. Chwng oro tini Twidu hatio Motha NLFT ni chwng kiphil phainai rok oro chwng malailaimung kaisa pandao chwng sokphailaijak. Ani logi to ani samung tang logi song bebak no tongo hinwi mano kaisa kainwi no karwi. Chini je kwtal kwcham je paithago phai sokphainai existing committee tei swkango je tongnai chini okra tamnai founder rok tongbaio. Chwng tini kaisa bo malaimung panda se hai se. Malaimung panda twma, malai chwng bisi kolokma tamnai 35 years ni ulo malailaimani. O belai kheno khatungma bai chwng oro phailaijak, belai kheno khakchango tei tongthogo. Sir, kaisa swngmung je o norokni bo malaimung panda o bono kaisa viral bo wngwi tongo. Norokni Hastepha tei Prosenjit Debbarma belai kheno tabuk kaisa viral wngwi tongo. Abono twi nwng tamo kok sanani? Prosenjit tei sabo PD. Bini saichungni kokno da sar nwng to. Acha. Tamo viral wngkha nini mote? Boni viral wngwi tongmani kuno original wngya. Abo twi khe viral wngwi tongo kaisa YouTube ba tini TV channel. Abo twi rogo viral wngwi tongo. Obo twi chini kuno sana kwrwi. Bo tomo original hinwi sai tongkhai, tamnai duplicate sabo abo pho bo sato norok swngwi mano bono. Bono twi de chini kuno boktobyo kwrwi hai. Sir, haikhe tini nwng je o Twidu hatini lahai tini bo tongo, bwswk lukurokno twi oro lahai tini? Bwswk luku abo to chwng saimanya ko thangwi kuthum laikna na chwng hall o hablaignai. Kha khlaio joto oro chini tamnai Twidu amchai chini Omorpur ni bebak no oro je phaimani rok phaikha chini pal. Tei oro chini samung tangnai tamnai militia force, chini overground tongnai, chini takhuk bukhuk oro thwinai ni family rok kwbangma no tongbaio. Chwng malailainani, malaimani bisingtwi chwng kok salainai. Obo se chini joto ni slai mul wngkha khe. Chwng oro kuno political ya, obo kuno IPFT, kuno tamnai Tipra Motha, obo tini kuno wngkha hai se kuthum wngya. Je tongnai joto no phai mano. Oro chini kuno kwchak kuphur hinwi nai obo hai kuno kok kwrwi. Obo. Sir, haikhe tei kaisa chini kaisa lai thangnai sal ba lai thangnai dalo SB ni omo hai rok tei norokni je tabuk malik rok, logi rok rwjak. SD? SD means? Oro Subir Debbarma ni kaisa borok ni bisingtwi bo yak tisajagwi Tiprasani coaching twiwi thangkha ba. Khnadi do, bujikha khnadi. Chwng NLFT rok oro SD group, BM group, ba nini PD group, obotwi rok chini bwkhao chini uansukma thani o abo kwrwi. Bo hoito swkang ulo oro kwbangma se oro ani logi song, tang logi song rok tongo, swkango phainai tongo. Hai diba, chwng iko jotono no chwng oro malainani phailaio khatungma bai. Obo se kok. Subir bo phaikha swkango, obo hai chini bisingo kunu conflict chwng tongo hinwi chwng uansukya.